Assalamualaikum, salam sehat, salam sejahtera untuk sedulur. Semoga kita dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauhkan dari yang namanya COVID-19. Kali ini apa yang kita bahas, lur? Jangan di skip, lur. Tetap ikuti video dari saya agar selalu mendapat video terbaru saya. Makanya selalu tekan tombol subscribe dan juga tombol loncengnya, lur, agar tidak ketinggalan video dari saya. Apa yang akan kita ulas kali ini, lur? Kita pertama akan membahas tentang kondisi sekarang ini, lur, kondisi yang sangat sulit. Untuk antisipasi dan tip apa sih yang harus kita lakukan di situasi yang sangat sulit ini? Pertama, meningkatkan iman kita, lur. Banyak berdoa kepada Allah dan juga meningkatkan imun kita agar selalu bagus. Lalu meningkatkan rasa keamanan. Bagaimana meningkatkan keamanan pada diri kita sendiri? Pertama, ya gunakan selalu memakai masker, mencuci tangan dan jauh daripada kerumunan. Tapi yang lebih terpenting, lur, harus kita jauhkan dari pikiran negatif dan selalu berpikir yang positif. Jauhkan dari rasa takut yang berlebihan, karena rasa takut yang berlebihan hanya akan membangunkan sugesti buruk bagi diri kita sendiri, sehingga imun kita akan menjadi drop begitu, lur, dan badan kita mudah sakit. Oke, lur, jangan kemana-mana, terus ikuti video ini apa yang akan kita bahas, lur. Lanjut, lur. Nah, ini, lur, ini namanya tumbuhan liar, ada di mana-mana. Tumbuhan ini kadang tidak ditanamkan, tumbuh di tepi jalan, di ladang-ladang, di dekat-dekat rumah, kadang mengganggu tanam tumbuh petani ini, lur. Tapi jangan dianggap mengganggu, ini tanaman ini diciptakan oleh Allah, tentunya ada faedahnya karena adanya di bumi ini. Cuma kadang kita tidak tahu apa manfaat tanaman ini ada di bumi ini. Padahal tumbuhan liar ini kalau kita amati secara sekilas sebenarnya tidak berarti apa-apa, namun ini sangat berarti, lur. Tumbuhan ini namanya pohon pecut kuda ini, lur. Tumbuhan pecut kuda ini sering tumbuh di mana-mana. Lalu bagaimana mengenali ciri-ciri pecut kuda ini? Bunganya berwarna ungu, agak kebiru-biruan dia, lur. Itu ciri-cirinya, kecil-kecil bunga-bunganya. Dia tumbuh hampir tiap hari atau bahkan tak ada berhentinya nih bunganya ini, lur. Terus termasuk ini tangkainya dia bergerigi menyerupai cambuk atau apa kalau bahasa Jawanya, pecut. Kalau daunnya ini dia agak bulat panjang, bergaris-garis di bagian tengahnya, itu memiliki gerigi-gerigi di bagian tepi, tapi dia tidak tajam gitu. Nah, apa saja yang dimanfaatkan untuk tumbuhan liar ini bagi kesehatan, lur? Pecut kuda juga merupakan salah satu tanaman obat tradisional, bahkan untuk herbal. Ini kadang dimanfaatkan adalah ini seperti bunga, daun dan juga akar. Lalu apa saja yang terkandung di dalam pecut kuda ini, lur? Pecut kuda ini mengandung asam ini, lur, fenolik, flavonoid dan juga polifenol. Pada ekstrak metanolnya ini merupakan zat penting untuk mengatasi berbagai penyakit yang disebabkan oleh stres oksidasi termasuk kanker, lur. Begitu. Nah, lalu apa saja khasiat pecut kuda bagi kesehatan? Ini, lur, satu, mengatasi radang tenggorokan. Khasiat dan pecut kuda juga untuk tenggorokan, yaitu dapat mengatasi peradangan. Tenggorokan adalah salah satu bagian dari tubuh yang sering kadang-kadang meradang karena suatu infeksi, lur. Anda bisa menyembuhkannya dengan mengkonsumsi rebusan daun ini, lur. Gitu. Daun ini juga akan membantu tubuh kita, lur, membuang dahak, batuk dengan mudah. Cara mengolahnya: untuk radang tenggorokan, amandel dan batuk itu cukup sediakan 50 gram daun pecut kuda segar, 2 buah kencur ukuran sedang, 2 siung bawang putih. Cuci bahan tersebut lalu tumbuk halus, tambahkan setengah cangkir air, lur. Tambah gula sambil diaduk-aduk rata, lalu peras dan saring. Selanjutnya minum air yang terkumpul. Lakukan 3 kali sehari selama 35 hari. Itu, lur. Lalu mengatasi infeksi saluran kemih juga bisa, gitu. Mengatasi infeksi saluran kemih juga sangat bisa ini, lur. Jangan dikhawatir, termasuk tumbuhan baik ini tidak usah dibuang kalaupun tumbuh di sekitar rumah kita. Gitu. Mengatasi batuk yang pasti itu agar dahaknya keluar, batuk yang gatal itu bisa sembuh, gitu. Obat peradangan atau liver, khasiat daun pecut kuda juga ampuh untuk mengobati liver yang meradang. Itu
Organ liver atau hati juga bisa mengalami peradangan jika ada gangguan kesehatan yang akan menyerang organ ini lur. Itu pucuk kuda ini merupakan tanaman liar lur sebenarnya, tapi ternyata banyak manfaatnya untuk kesehatan gitu. Tanaman pucuk kuda termasuk ke dalam tanaman obat yang umum dimanfaatkan ini lur di mana-mana bagi yang tahu, tapi yang kurang tahu ya nggak bisa. Gitu lur. Bisa mengobati amandel juga. Penyakit amandel dapat Anda obati dengan menggunakan khasiat daun pucuk kuda lur. Amandel biasanya juga akan sakit dengan mengalami pembengkakan yang disertai dengan nyeri. Cobalah untuk meredakannya dengan daun pucuk kuda ini lur. Tapi pada intinya kalau ada yang batuk sulit itu ya bagus ini konsumsi ini, karena dia menghilangkan rasa gatal di tenggorokan, juga mengeluarkan dahak. Termasuk juga rematik bisa disembuhkan oleh daun pucuk kuda ini lur. Gitu lur. Ya bisa dikonsumsi, direbus airnya juga bisa sebagai herbal minuman kesehatan. Oke loh, sepintas itu yang bisa kita ulas terkait dengan tumbuhan liar yang ada di sekitar kita. Semoga bermanfaat untuk sedulur-sedulur. Salam sehat, salam sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.